Tere õhtust, kallid tipikas.tv / sportvaatajad. Tere ka minu poolt. Minu nimi on Rivo. Minu nimi on Sven. Me oleme Kitse tänava gäng. See on siis Pärnus. See on siis Pärnus. Algamas on siis teine poolfinaal kohtumine Selver Tallinna ja TTÜ vahel. Number 1, Meelis Kivisild. Selveri poolt jookseb väljakule Meelis Kivisild. Number 5, meeskonna kapten Argo Meresaar. Argo Meresaar, pikk. Number 7, Kristjan Õuekallas. Mees, kellel on Number 9, Elvisega ühel päeval sünnipäev, Kristjan Õuekallas. Number 11, Dmitro Basitski. Deniss Petrovs. Number 17, Martti Rosenblatt. Martti Rosenblatt ja Kaarel Esna. Või see, Asko Esna. Vale Esna. Vale Esna, mina olen neid kogu aeg sassi, need vennad Kaisid on onju, see vennad Esnaad on Eesti võrkpallis. TTÜ on võrkpallis. Täna väljakul algavast poolfinaal kohtumis. Ja TTÜ poolt. Number 1, Vaido Veek. Vaido Veek. Number 3, Kusti Nõlvak. Kusti Nõlvak. Number 4, meeskonna kapten Jaanis Sirelbu. Jaanis Sirelbu. Number 9, Kristjan Jürimaa. Kristjan Jürimaa. Number 12, tegelik meeskonna kapten Andris Õunpuu. Andris Õunpuu. Number 15, Mart Tiisaar. Mart Tiisaar. Ning number 6, libero Sten Esna. Ja Sten Esna. Kristjan Esna. Meeldivad võrkpallielamust teile. Jah, meeldivad võrkpallielamust teile. No mis sa arvad, Sven, et kui esimese mängu võitis Selver 3-1, et kas kodusaalis on TTÜ-l ka mingi eelis? No, ma usun küll, et kuna on selline hooaja lõppfaas ja on nüüd viimane aeg näidata, milleks tegelikult see võistkond kokku sai pandud. Ja ma pakun võrkpalli mängimisega. Deniss Petrov servimas ja mäng läks lahti. Andri Suunpuu ainitab, jää pall maha, Asko Esta tõsab, Meresaar lööb. Jaa, Argo Meresaar, loomulikult, kes siis muu? Vana seaduses oma konksuga lööb ära. No praegu ei olnud nii raske löök, et oleks nüüd kaitses üles saada selle palli. Ja Petrov taas, tal on üsna sõike emane planeeril serv, et raske vastu võtta seda. Noh, kelle jaoks raske, kelle jaoks mitte. Jaa, väga kenasti blokist läheb autipall ja punk ka TTÜ-le. Mart Tiisar on siis selle aasta TTÜ leid kindlasti. Keskkooli viimase klassi poiss. Pikkust on mehel, pakun 203-204 ja hea hüppega. Mis tal hinded on? Noh, siis tavalised. Varieeruvad, ühe ja viie vahel. Keka on 3, ülejäänud on kahed, 3. Võrkpallis ei lähe hästi. Ei, seal ta hävis. Nii. Ja Kusti nagu, ja Andri Sõunpuu, aga eksib. Andri Sõunpuu, see Saaremaa mees. Tea, kuidas üldse Kaibalt, kes on Hiiumaa mees, see saarlase mängu laseb. Nad ei saa ju teadu pärast oma vahel läbi. Ja kui, aga vana meister Jaanis Sirelbu lööb blokki, kuid mäng läheb edasi. Ja Petrov tõstab. Ja Basitski lööb vana meister Sirelbu blokki. Võimas. No siin oli tunda kohe ära vana meistri pilku ja luges hästi mängu. No jällegi siia sobiks see vana hea Raul Sepperi laul. Uuekallas vastu võt Petrovs ja taas ja nüüd lööb Basitski Sirelbu vastu palli maha. No sass peaks olema vormis vaikselt juba, et hooaja lõpp on siin vigastuste küüsis olnud vahepeal, aga nüüd peaks olema juba okei. Ja vahepeal on muidugi Selver läinud 4-2 juhtima, nüüd küll saab TTÜ Dmitro Basitski eksimusest punkti juurde ja 3-4 on seis. Pane siia ka Sven punkt, siis see on vaatajatel ka lihtsam. No pane üks veel igaks. Pane kaks. Kus pane kaks? Jaanis Sirelbu.
Petrovs õuekallas, seal on blokist auti. See on Laaserevi kool. See on Laaserevi kool. Õuekas on ka vana Pärnu poiss. Mis tänaval tema ajas? See oli Räämakandi poiss. Ta oli kuskilt, jah, Räämakandist. Siis viimasel ajal ta elas kuskil metsas, jänes seljas. Jah, see oli kaugel. Pidas koeri seal ja... Jaa, meeliski nüüd praegu. Jürima ka Pärnu poiss, ta oli raskustes vastuvõtuga. Kui see nüüd kõik pärnakad kokku... Tavaliselt Pärnu poisid niimoodi raskustes ei ole. Pärnakad kokku võtta, siis on väljakul 1, 2, 3, 4, 5. Viis meest Pärnust. Ja Mart Iisar, kes muu? Jaa, lööb üle bloki vist. Oli seeres. Võimas. Tüüp suudab väga, väga kõrgelt lüüa. Väga kõrgel. Meist enne esnaaja juhatab vägesid, näpud püsti, ise võrgu, et ei tohi minna, aga ikka möliseb tagant. Meresaar, ja lööb, ja lööb palli maha. Ja lööb sisse. No nüüd oli küll Sten esna küll arvas, et palle pauti, aga noh. No tuleb selline jäme eksimus tegelikult. Tuleb rohkem mängida, mitte möliseda seal väljak. Jah. Vähem möla, rohkem liigutusi. Õuekallas. Ilus poiss. Jaa, temal on Elvisega ühel päeval sünnipäev. Aga muusikast ei tea midagi. Jürima. Petrovs. Õuekallas tagatiilist, aga oli jaa. Ilusti oli, siit oli näha meie kommentaatori boksist, et seal, kus meil on mitteametlik ajavõtupunkt, et sealt oli ilusti näha, et Õuekas astus... Silla all. Silla all, kus... Astus joone peale siis ja võeti üle pall. Ja Kristjan Jürima servimas. Kindlasti väga hea serv. Ja Asko Esna võtab vastu. Ja Marti Roosenblatt. Ilusti leidis augu üles blokis. Ja väga õigel ajal võetud Oi. Tehniline aeg. Ja vahepeal on seis muutunud. Selver juhtimas 8-5. Vaatame siin teised tulemused, siis Rakvere Krossi toidukaubad on täna kindlustanud endale viienda koha Eesti meistrivõistlustel. Võitis 3-0 Võrut. Tubli! Tema aplausi. Rakvere mehed võite jooma hakata. Võrumehed, ei. Ei tohi, millegi lähevad trenni. Naiste poolfinaalis võitis GMP, või kaotas GMP, TTÜ, või TTÜ, Tartu. Ülikool Edeni võistkonnale 3-0, mis on nippa-nappa üllatus. Siis lapsedelukud ei julgunud veel lavale tulla, et järgmise tehnilise aja jooksul palunud tehke pisike aplaus, siis neil on ka natuke julgunud. No see on küll nüüd ale vabandus, miks tantsuturukud ei ole, et on ei jõudnud tulla. Just olime äsja tunnistajaks piinlikule momentile. Tõesti, tõesti. Saal oli tühi, mitte midagi ei toiminud. Tõesti, tõesti. No nii ei saa, see tehniline aeg nagu... Oleks võinud siiski lapipoisid minna või midagi teha. Et... Meelis Kivisilt. Viljandi poiss. Viljandi poiss ja siis täna väljakul 2 vist. Martin Rosenblatt ja Meelis Kivisilt. Meelis Kivisilt, jah. Ja Kusti paneb kinni Dmitri Bositski. Ja Argo Meresaar ründab ilusti blokist läbi. Argo Meresaar on olnud, ma pakun viimased... 10 aastat on ikka olnud täielik kunn Eesti võrkpalli. Võib-olla küll, jah. Tema ongi võib-olla see, kes on Eesti võrkpalli tänapäeval nii kaugele viinud, nagu ta praegu on. Täitsa võimalik. Mees ei ole väga palju. Ühe pool, või tähendab pool hooaega on mänginud vist Venemaal ja ülejäänud aja on siin Eestis rahulikult ära pusutanud. Jah. Pane seisus, Sven, vahepeal. See... Unustad ära. Kurad ma olen nagu Teet. Tervitakski Teetu siin, kes on praegu Tartus. Valmistub homseks mänguks. Väga hea, Ani jälle Argo Meresaare poolt. Kes muu kui Meresaar? Kas tegema Meresaarele mingisuguse omapärase hüüdlause? Hüüdnime? See tal on juba. Väga hüüdlause sellised. Hõissa, hõissa, Meresaar, pallil on... Madal kaar. Sinu pallil madal kaar. Aga nüüdki üks mees, kes võib olla Argo Meresaare mantlipärija, et Mart Iisar lööb palli maha.
ja Kusti nõrvaks servima. Ja tuleb hea planeerise. Uuega sõtab vastu ja Rosenblatt. No ei ja ole võimalust. Andri Sumpue ei ole oma võistkonna kaitsemängijate tegevusega rahul. Tea, mis tal nüüd siis ei meeldinud. Ise ei saa blokis hakkama, siis mõliseb teistega. Sõksed vennad käivad ilgelt pinda väljakul. Ja seis on vahepeal muutunud. 11-7 juhtimas Selver. Ja Petrov tõstab. Ja Bosicki. Võimas. Ja on mees lahkumas siis Prantsusmaale järgmest aastast. Seda veel keegi ei tea täpselt, aga... Aga kuulujutud käivad jah, et prantslased on huvitatud Bosickis. Esna vastuvõtt. Jõudku lööb auti. Kas leidis blokiles? Ei leidnud. Ja võibolla teete üks nõrgemaid külgi ongi nurgaründajad. Et oleneb, kuidas kellegil päev on. Ühel päeval nad võid olema aru head, aga samas teisel päeval võid olla sellised alla keskmised. Ja muidugi sidemängija päevast oleneb ka väga palju. Ja, absoluutselt. Ja õuekas ainitab antenni. Ja õuekallas ründab antenni. No ei ole rahul mees, ei ole rahul mees. Seda näeb Kristjani puhul muidugi arva, et ta selliseid vigude. Aga juu siis oli lätlase süü. Kui midagi on, see on lätlase süü. Sitt tõste. Loomulikult. Ja Andri Sumpu. Tuleb tugev pomm serv. Aga lööb napilt auti. Ja 14. punkt Selverile. Ja ütlema, et on veel tänase mängu kohtunikud. Üks üleval, üks all ja kaks piiri peal. Ja rohkem neid ei olegi. Neid ei ole, ei. Ja Kristjan Jürimaa. Ja Kristjan Õuekallas. Sten Esna, hea kaitsemänd. Suunatud. Ja mängib lakke. Deniss Petrov, selline viga. Selliselt mehelt. Ei ole vist siieni harjunud TTÜ spordialiga. Siin on lagi jah üsna madal tegelikult. Et siin on päris hädas paljud võistkonnad sellega, et kaitsemängu pallid lähevad. Aga sellist asja pole enne nähtud. Et selline pall lakke mängib. Nagu räägitakse, võimalus on võrdsed. Ja Argo Melesar leiab ladva üles. No. Saal on kõigi jaoks ühi suur. Väga vahet ei ole. Ja Sten Esna jälle ergutamas oma vägesid. Argo Melesar, kõva serv. Andres Õmpu vastuvõtt. Mart Iisar, julgelt lööb ja lööb palli maha. Lööb hästi. Hästi lööb. Võtab riski ja see kord õigustas see risk. Huvitav, kas Sten Esnale on keegi öelnud ka mängu ajal, kui Sten seal natuke nuriseb, et noh, mehed lööge pall maha, siis keegi on öelnud, kui tule löö ise. Ma usun küll, et tegelikult mõnikord võib liiale minna küll. Ja Kristjan Õuekallas. Oi, võimas. Võimas. Vaatas ka Kusti poole sellise näoga, et kuhu sa nüüd jäid. Nii, teine tehniline timeout. Ja tantsusõrukud. Vaatame, kas pihlaka pruud ka täna tantsib. Kas sa näed mõnda? No tagant ei tunne ära. Aga sa mõtled, kas ma näen mõnda pihlaka pruuti. Võimalik, võimalik. Seda ei oska öelda praegu, täitsa võimalik. Potentsiaalselt võiks nad kõik olla. Jah, ei muidugi. Pihlakas on kõik võimus mees. Võiks nad saada pihlaka pruudiks, kui nad väga... Kui nad trenni teevad ja... Jah. Täpselt. Aga mis sa praegu ütled nagu tantsuturukute tegevuse kohta, et võiks natuke rohkem nagu särtsu olla? Või vähem riideid? Kaks varianti endsid praegu, kuidas rahvast üles kütta. Lugu võiks keerem olla. Jah, see on väga lihtne lahendus, et lugu kiiremaks, tantsuturukud on ka kiiremaks. Miks mitte... ACDC Thunderstruck. Aha, vahepeal on siis käisime tehnilisel timeoutil. Ja 16-10 eduseisul servimas pärnakas Kristjan Õuekallas. No Kristjanile meeldivad väga koerad. Tal on muidu abikaasa ka, aga talle meeldivad väga koerad. Oho! Ta on eluaeg koerasid kasvatanud ja suuke. Kas ta on nagu... Ei ole. Koeraloo. Ei ole. Ei ole.
Karlofield ei ole. Ma vähemalt arvan nii. Jürimaa Kristjan, no Kristjan nüüd oma vahel kõik. Ja praegu... Jaa, 100% mees. Jällegi, Argo Meresaar toob... No ei olnud Kastanid just päris, mis ta tulest välja tõi. Ei, ka, pigem lõi palli maha. Võibolla see sobikski talle, et jällegi on Argo Meresaar. Jällegi on Argo Meresaar. Petrovs. Ja jällegi, aga Stennes... Aga Sten nägi ära. Ja Marti Iisar lõõb palli maha. Ja on näha, et tubli mees... Tubli töö. Ja on näha, et mees on oma õlavigastusest lahti saanud ja teeb jälle kõva tööd TTÜ eest. Vahetus TTÜ meeskonnas väljakult tuleb ära number... Kindlasti väga suur boonus TTÜ jaoks. Absoluutselt. Servima Mihkel Tanila. Kes? Mihkel Tanila. Purtsale. Oi, Jaanis. No nüüd näitas Deniss Petrovs oma tagasi füüsilise võimeid. Vabandust väljendusest hüppas põhimõtteliselt munadega võrgu peale. Ja pani kinni vanameistri. No aga tegijal juhtub mõndagi. Ja Tiisar, kes muu väga ja lööb palli maha. Tiisar meenutab mulle natukene Oliver Vennot noores peast. Jah? Võib olla nii. Võimalik, jah. Samamoodi, Oliver tuli ka ühe aastaga ja... Ühe aastasena ja läks kohe tippu. Ai, nüüd ei mõistnud. Nüüd ei mõistnud lätlane ja ukrainlane üksteist. No see pole ka mingi ime. See ei ole hea kombin. See ei ole mingi ime. Üks anekdootaks saab samamoodi lätlane ja ukrainlane. Ja ma arvan, et oligi, kui Aavo ütles, et see aasta tulevad võistkonda lätlane ja ukrainlane, siis... Raul küsis, mis sa teed nalju või? Jaa, Marti lööb ilusti ära. Ja seis on vahepeal muutunud. Imelik, kui see ei ole. Pikki jääks. Nii, on üks veel, pane teed üle kaks. Väga hea. Kõrge tõste, Tiisar lööb üle bloki. Jaa, lööb üle Meresaare Basitski bloki. Uskumatu või? Võimatu. Teed sa võimalik, nagu sa praegu nägid? Ma ei usu. Vaata, järgmine aasta peab Tiisar siit minema, et nii kõrgele ei saa tõsta enam. Lagi jääb madalaks. Ja nüüd esimene kohtunik kutsub teise kohtunik enda juurde ja... Küsivad, mis nad õhtul teevad. Ei tea, mis ma eile nägin. Ja siis teine kohtunik, see pole midagi, mis meil maal ükskord on. Ma nägin ükskord aida taga. Väga suurt karum. Kelle nii pikk töö. No nii, keegi saab riielda. Ja mehed on segaduses. Keegi saab riielda. Ja Uku saadetakse ära. Uku rummi saadetakse minema. Oli ka aeg. Tervu aeg on tõllerdanud seal pingi peal. Ja. Oli ka aeg. Kas võtti selle püksid maha ja... Ja uue kallas. Ja pall on mängus. Sten tõstab. Kristjan Üürimaa. Kõvasti on vaja neid lüüa. Ja ka uue kallas. Hea kaitse. No nüüd Mart Tiisar. Ei. Õrmu lööb! Kahesesse blokki. Aga ilus... Ilus mäng. Telemark maandumine oli. No praegu oli võimalus TTÜ-l järgi võtta, aga kahjuks ei võtnud. Ja Avo Keel teeb oma taktilikse vahetuse. Tuleb ära number 9, Dmitri Pašitski. Mis arvad, kas see on ikkagi tegemist natuke sellise isapoja poliitikaga? Noh, lasen oma poisil ka mängida. No. No näed, see on... Ja mis selle tagamõtte elaks? Ei tea, vaata, et äkki kunagi saab... Poist tead jääb silma ja saab välismaale ja saab palju palka, saab rikkaks, saab tema seljas liugulasta. Vanaduspõlve veeta, poisi käest pappi küsida. Ah, okei. Okay. See võib olla küll. Nii, ja vahepeal siis... TTÜ on saanud oma 16. punkti ja 16.20. Lisa Nõuevas võtab vastu. Petrovs. Ja kaitse Vahteri poolt. Ja nüüd Mart Iisar lööb julgelt. Ei, tuleb mõrk löök ja Meresaar. Kes see muu? Jürimaa tõstab. Andri Suntu kuue tsoonist.
pall on mängus. Vasko on valmis. Ja Roosaprat kuuesoonis. Pall on mängus. Ja Tiisa nüüd lõi maha. Ei löönud. Lõi õue kallase jänku käpadesse. Spagettides. Aga mis sa arvad, kas sellisel vahetusel on mõtet, kui see servija tuleb ja virutab 6 meetrit auti palli? No nii palju kui mina olen enam vaadanud neid Selveri mänge, siis no nii 50-50, mõnikord see õnnestub, mõnikord ei õnnestu, võibolla see Aava lootis, et nüüd just läheb. Et võibolla pigem jäta see teine mees, kes väljakule sul servi. Jah, võibolla tõesti, et. Samas kahe otsa kasi nagu porgand. Kui sa niimoodi lasegi tegelikult sellel kehval servijal mängus servida, siis ta võibolla kunagi ei hakkagi õppima normaalselt servima. Jah. Tulebki ju õigetel hetkedel talle anda see võimalus ja siis vaadata. Sa mõtled kogumusi kogada, kogemusi. Täpselt nii. Ja Mart Iisar. Oi. No on lihtsad eksimused. Kuidagi jah, teetüül on rasked punkte. Kaitsest on saanud kätte ja... Saab rasked punkte ja Selver saab nagu kerged punkte. Aga ma ei uskunud, et nii pikad mehed üldse võrku saavad lüüa. Nad peaksid kohe üle lööma niimoodi kõrgelt. Jah, see on ka minu jaoks täiesti uskumata. Ja Kristjan Õuekalas. Ja tema võib eksida, ta on väike kõnn. Ja lööb blokist auti. Vaido Veek lööb blokist auti. Vaido Veek on kõva pokkerimängija. Online pokkeris kõva käpp. Mitmest ta seal on? 8. Ja Kristjan Jürimaa, no ei ole veel kõik kadunud. Ja serv. 4 punkti vahet ainult. Nüüd on vaja blokki punkti. Ai, Õumpu lõi 17 punkti. Õumpu seisis nagu Õumpu juurtega maa sees ja sirutas oma oksad välja ja lülitas. Nagu Saarema tamm. Ja Kristjan Jürimaa. Kõva serv, uvake sea vastuvõtt. No nüüd, Petrovs. Petrovs. No oli näha, et tegelikult vastuvõtt läks üle võrgu juba peaaegu. Ja Petrov. Aga ta on nii võimas füüsiliselt, et suudab hüpata ja hoida ennast õhus hästi kaua. Ja vahetus Selveris. Meilis kivisilt tuleb välja. Vaatavist on siia maani õhus. Või tulid alla juba? Nüüd maandus. Indrek Pulk läheb servima. Indrek Pulk. Vaido Veek, õuekallas saab näpu vahele, aga keegi ei jätka seda pall. Aga mille pärast vilistati soe pall praegu? Esimene pall võib mängida nii, kus tahad. Tagasi vahetus Selveri meeskonnas, väljak kuulub tagasi number 1, Meelis Kivisilt, ning väljak lahkub number 8, Indrek Pulk. No nüüd oleks tõesti vaja head servi. Edasti oleks punkti vaja TTÜ-l, jah, ei ole midagi öelda. Keim on juba üsna lõpul. Hea serv. Ja Martin Rosenblatt. Sass jõuab veel, aga... Ja jääb iljaks blokki Sass. Nippa-nappa jõudis, aga ei suutnud enam suunata seda palli. Läks vanus ole ka selline juba. Selline Priit Jürgensi hea tahtlik blokk oli see juba. Jah, kasulik blokk. Kaitse oma pead, jah. Läks vanus ole ka selline, et igapoole ei jõua enam. Tiisar ja lööb oma imeliku löögi. Ja Argo Merisar mängib päästa peal palli. Oi, no mis toimu? Oi, Kristjan Jürimaa. Asko Esna tõstab ja Argo Meresar, kas lõpeb punkti? Jaa, Sten Esna hea kaitse mängib. Aga hästi mängivad teed. Mida te teete? Ja game on lõppenud, 25-20. No praegu oli TTÜ mängus natuke peataolekud sellist. Te ei teadnud, kes peaks mängima ja miks peaks mängima. Nii, aga vahepeal võtame selle game kokku. Et mis sa arvad, kus see TTÜ võiks nagu natuke juurde panna? Julguses. Julguses, et kõvemini lüüa ja riskid rohkem. Jah, sest on saadud tegelikult rasked Selveri serve ja lööke kätte, kuid just nendele mitte palli vähedusel on nagu läinud. See lõpurünnak on just blokki löödud või auti. See on see koht, kus... TTÜ võrkpalli meeskonda toetavad Kaamos Kinnisvara, Cargo Hunters, Kaha Energia Konsult, Intrak, Fina, Akso, Vaata, Toeta, Naudi. TTÜ võrkpalli meeskonda toetavad Kaamos Kinnisvara, Cargo Hunters,
KH Energia Konsult, Intrak, Fina, Akso, Vaata, Toeta, Naudi. No veel tulemusi võrkpalli väljakutelt. Esiliigas on ka käimas, sest poolfinaalid. Esimese poolfinaali täna võitis Audentese spordiklubi Noortekoondis. Võitis Pedat, 3-2, või Pedat, Eesti Maa Ülikooli, vabandust, 3-2. Ja TTÜ Kiili võitis Paide Türi Väätsat, 3-1. On see sinu jaoks üllatav? Mind paneb imestama just see nimi, Türi ja Paide. Paide Türi Väätsa. Aha. Ja oks see oma valud üle? Kolm rõpusõna ühes. Paide Türi ja Väätsa. Üldse on huvitavad nimeid, noh näiteks EMÜ SK. Ja see on siuke okei. Laudentes SG Kaldkriips Noortekoondis. Mind tõsiselt häirib, kui pikaks on tänapäeva võistkonna nimed venitatud. Ma usun, et see EMÜ SK on ka täpselt Eesti Maa Ülikool. Nelja lause pikkune. Eesti Maa Ülikool. Eesti Maa Ülikooli spordikool. Spordiklubi. Spordiklubi. Selge. Noh, ütleme korvpallis on see. Piimameister Otto. Rapla. Rapla piimameister Otto. KÜ. Ja uudiseid ka kaugematest võimlatest. No nii, kohe kuuleme uudiseid kaugematest võimlatest. Kaju võrumeeskonda 3-1 ning neile kuulub Eesti meistrivõistluste viies koht. Hoopiski see on meie jaoks juba vana uudis. Ei ole sellist, et ajaloost ei ole mõtet praegu rääkida. Kes vana meelde tuletab sel... Silm peast välja. Sellepärast kõik Eesti ajaloõpetajad ongi pimedad. Kohe näpud silma. Saari mäletad, silm peast välja. Jah. No nii, teine game. Pane punktid nullisse. Siit. Ei lähe siit. Läheb küll. No läheb. Tiisar. Ja lööb blokist auti. 1-0. TTÜ on asunud juhtima. Oho! TTÜ alustab oma lõpusporti. Ja Kusti Nõlvak. Servimas. Planeeriv. Argo Peresaar. Ai, Sten Esna saab veel käe alla. Mis arv, kumb on sinu arust parem mängija? Kas Sten Esna või Asko Esna? Ma arvan, et ikkagi Sten on parem mängija. Kogemusi ja nii ja. Mis on kõige parem mängija on vana Esna, Aivar. Aivar teab ikka reegleid ka, ta on vana kohtunik ja. Jah. Need siin sama lahmivad võtavad servu vastu. Küsid, kurat reeglite kohta. Mitte midagi ei tea. Nagu tumma hambed. Andres Õunpuu. Saarema mees. Tead, kõige Askola on kõige juuksed halliks näinud. No eks... Sünnitamisest. Tundub küll, et... Kuidas see ütlus oli, et... Vahepeal Marti saab palli maha, et kuidas see ütlus oli, et... Karm põhjatuul ja talvine unnapüük on oma vaod näkku löönd. Ja Andres Õmpu, Saarema mees. Kõik see suuremad. Servia toom eitel. Kindel, et Saarema mees on. Kindel. Minu aast oli selle kulbi poisse. Ei, Saarema mees. Tuli spordikooli. Äkki ta tuligi Saaremat kulbi alla. Võimalik. Minu arust küll. Võimalik. Aga Saaremaalt ta tuli. Kunagi oli võistkond. Ma teeks, tänapäeval ka veel on Tallinna Kalev. Kindlasti on. Oli, aga võibolla oli jah seal. Aga ta saa Saarema poiss. Ja Krista Türima, leiab Lada. Petros ja Uue Kallas. Esna kaitses, Tiisar tõstab. Õunpuu. Uue Kallas tõstab. Argo Meresaar. Õunpuu. Väga hea, ilus mäng käib praegu. Petros. Uue Kallas ikka leiab blokki üles. Mart Tiisar blokki. Võimas punkt. Võimas punkt. Teeme ka aplausi.
Ja on siis TTÜ juhtime läinud juba 4-2. No kuidas see Endel Liiv Pärnus ütles selle seisukohta? Armianski balans. Tervitame siin kohal siis Abet. Juue Kallas. Ja nüüd on vaja punkt võtta. Ja väike ebakõla jälle Selveri võistkonnas. Kohtunikud teevad küll huvitavaid asju, vilistavad praegu kaks puudet rünnakul. Ja nii Sirelbu. Vana rebane. Petrovs. Ja Argo Meres ründab praegu Kristjan Ürima blokki. Eks pärnakad tunnevad pärnakad kõige paremini. Nagu see ütlus on, et kei tunneb ikka kei ära. No seda ütlust ma ei tea. Hea serv. Ja jälle Meresaare Meresaar kinni. Uue Kallas ja Uue Kallas lündab jälle blokki. Vaidovek, Mart Iisar. Ja on TTÜ saanud oma blokki praegu hästi töötama. Aga praegu on Pärnu on nagu vastuvõtuga hädas, et sealt see on lihtsama blokis mängida, kui sul ei ole esimest tempot. Ei ole ka Petrovs leinud sellised tõsteid, mis blokki laiali viiks. Ja näed, Jaanis Sirelbu. Martin Oosamla teksis. Jaanis Sirelbu muidugi kiitis teda selle eest. Ja palun tüdrukud. No nüüd on juba rohkem tantsutüdrukuid. Kas nad palju näevad vahepeal? Võimalik. Poolduvad. Ja ei tea, ja ega sa ei teagi täpselt, kuidas need tantsutüdrukud palju näevad. Kas sa nüüd näed piiraga pruuti? Noh. Ei näe. Aga potentsiaalsed on oi kui palju. Oi kui palju. Krek paistab. Palju need 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 potentsiaalsed on. Aha. Missugune siis välja jäi praegu nendest kaheksast? Eks seda ei saa otsustavad. Seda peab juba... Meie ei saa seda Sven öelda, seda ütleb Heiki. Ah, okei. Okay. Ma mõtlesin, et see kivi käärid. Paber, ei. Heiki ei vali. Tegelikult peab valima, et muidu satuks ikka mõni... Vaid kui ta üldse ei valiks, siis satuks mõni ilus ka sisse. Lõpuks ometi. Argo Meresaar rööb auti, aga siiski sees. Saime vahepeal siin huvitavat infot, et ühel tantsutrukul on peput toestavad sukkpüksid. Oho. Mis sa sellest arvad? Kas see on ka nagu doping, nagu spordis on doping, et see tantsutrukute doping? Ma usun küll, et tegelikult sellised asjad on ju tantsutrukluses keelatud tänapäeval. Tõepselt nagu EPO. Jah, siis mis need veel on igasugused, mida söövad? PVA. PVA, NBA. NBA. Jah. Et see peaks olema ikkagi, see on teiste vastu ebaaus on. Ma panen ka kuledi topingut ja löön kõigist üle, eks. Tuleb tantsib siin. Kõik vaatavad ilus pepu, teisele suur pepu. Kurjaks teeb selline asi. Teeb küll. Ja Martin, roosab pani pann kogi. 10-3. 10-3. Ja rahvas teete spordihoones on elavnend. Hullumas. Ja nõuavad Andropovit. Andropovit. No see on tõesti võibolla eestlaste jaoks juba hullumine. Argo Meresaar. Stennesna kaitses. Mart Iisar. Jala ei, kui nüüd eksib. Siis Mart Iisar oli nii kõrgelt, et uuekas ei ulatanud sinna. Ja nagu te kõik kuulete, siis rahvas möllab saalis. Kuulake. Need Selveri huligaanid. Uue Kallas, lööb auti. Läheks riski peale ja eksis.
mõlemad peatreenerid on püsti. Aigar Kaibaltil on mingi map käes. Vist selleks, et tähtsam välja näha. Amo, kellel ei ole mappi käes. Ta vist on niigi tähtis. Käed taskus. Ja Meelis Kivisild. Planeeris serv. Vist terveks handpais. Eesti koondise esimese tempo ründaja. Jaa, lööb tiisar ära, noh. No on võimsas mängu koos täna. Eks see väike vigastuspaus ole tal hästi mõjunud ka, et ta on saanud vähe puhata. Ja kindlasti on see mängu nälg on mehel väga-väga suur. Kuigi mitte suurem kui see nälg. Vabandust. Asko Esna tõstab. Ja Martti Rosenblatt. No siin oli tunda tõesti Viljandlase rannet. Lõpp poolde võrku. Ja Jaanis Sirelpuu nõuab vahetust Martti Rosenblattile. Vaid ove eks servimas. Ja servib auti. Asko Esna sõjagi saali nüüd siin üle terve saali kuulda. Maybe a little too late. Maybe not. Denis Petrovs. Kustin Jalvak ja Andri Sumpu. Ai. Jorgo Meresar üksinda hoiab kinni. Raul Sepper. Tänan. Käivad siin kuulujutud, et Petrovs soovib ka lahkuda. Selverist järgmine aasta. Aga kuhu? Ei tea veel. Kus tal kiiret on? No mängumehel on, tegelikult on ta ju väga-väga hea sidemängija. Ja eks ta mängijana tahab ikka ennast mujal ka proovile panna, kui ainult Eestis ja Lätis. Kaua sa nendega siin taud. Ja Andri Sõumpu, teist korda lööb blokki. No see oli nüüd see koht, Sven, kus, millest sina rääkisid, et saadaks uuesti kaitses palget, et võiks nagu natuke rohkem riskida. Täpselt. Võiks nagu agu anda rohkem. Ja 13.8. See... No, on muret tekitav koht praegu TTÜ jaoks. No nüüd oleks vaja pall maha lüüa. Loeme siis vahepeal spordi uudiseid. Et siis... Miga Häkkinen tõgab Mercedes F1 tiimi sõiteid. No, Miga Häkkinen on nii hea ingliskeelega mees. Küll, et ta võib tõgada. And see second corner, I was very fast and thanks for the team. And the tires were really bad. Denis Petrov servimas. No nüüd oleks TTÜ lädasti punkti vaja. Sellest seisust üle saada. Ja Andri Sõmpu, kolmas katse. Ja nüüd, Asko Esna päästab. Kristjan Uue-Kallas. Kristjan Jürimaa. Sassi ja paneb! Sass! Paneb praegu Pavenko! Vana kool! Paneb väga ilusa haagi. See oli küll nüüd väga vana kooli, et selle üle tõesti oleks Karavaev ja Pavenko ka uhked olnud. Ja Kintaras Einikis. Kindlasti. Algo Meresar, oi võimalus! Hea kaitsemäng, Sten Esnat muidugi, aga vastu... Just sellised julged lööke on ka vaja TTÜ-l. No Meresar on, kui siin Sirelpuu on vana rebane, siis... Meresar on noor hunt. Ja meestel peaks olema 4 aastat vanuse vahet, kui ma eksi. Eksi Martti Rosenblatt praegu servil ja... TTÜ-l on nüüd. Nüüd on aeg. Üks punkt ja minna siis 7-punktises eduseisus tehnilisel ajal. Ja umpu servib nii, et korje on taga. Ai. Leiab selle augu selle üles. Ai. Selle oleks võinud kaitses kätte saada. Pasitski. Võib lüüa üppelt servi. Väga kõva servi. Võib ka panna planeerijat. No nüüd tuleb kõva serv. Ja Sten Esna raskustes. Jürimaa. Seda on julgelt vaja lüüa.
Õuakas nüüd näitab ette, kuidas lüüa. Ei. Hästi, Mart. Andri Sõmpu. Hästi. Hea löök. Tublid poisid. Argo Meresaar. Kusti Nõrvak. Sass. Ja Sass. Aga pall ei jääma. Argo Meresaar. Ja pall on blokis. Ja ilus. 16-10. Tehniline aeg. Teete juhtimas. No nüüd nägime siis ära... Ka just selle... sellise punkti võite ongi TTÜ-l vaja. Aga ikka TTÜ-l oleks vaja neid vähe rohkem riskida ja tugevamine lüüa. Ja. Praegu küll päästis õnnelik blokk. Jaa, aga praegu nägime ka selle ära, et Argo Meresaar ei oska jalgpalli mängida. No vaatame nüüd, Sven. Mis sa arvad, meil on siit hea vaade, millisel tantsiturukul on peput toestavad sukkpüksid? Sina kui mees. Keskel, ühel kräk paistab. Ennem juba paistis. See ei ole, Sven, see ei ole kräk, see on torumehe naeratus. No, ma tean. Oh, see... Rahvakeel on väga rahulik, väga rahulikult räägib võistkonnaga, ei tea, kas ta on siis oma võidus nii kindel. Või on tal mingi salatrump taskus? No mis trump võib olla rahvakeelelt raskus? Keskerakond, seljatagune on tugev. Poiti kunn. Katus on hea. Jaa! Jaanis Sirelbu, kes siis muu? Jaanis Sirelbu. Kes siis veel? See oleks väga hea valimis, siukas slogan. Leping sinuga. Jah. Jah, nii Sirelbu. Kes siis veel? Uue Kallas. Ui, jah, tõste Petrofis. Mis on nendest mängijate särkidest arvad? Irmus liibuvaks on läinud. On, jah. Kui saal vähe külmem oleks, siis oleks ju... Ei kujuta isegi ette, võibolla 5 aasta pärast tõmmavad siin punastes piilodes ringi. Et... David Asalu või moodi. Ai, nüüd on auti. On ju tuuletakistuse väiksem. Et tuuletakistuse, et noh, nagu viis hakkab välja näha, siis nibude peal on teibiga ristid pandud. Et päris sõike softcore erootika ei oleks. Noh, sõike... Sõike kella 11. Poole. Jah, jah. Või nagu need, noh, nagu need helista mulle reklaamid on, sõiksed. Ei ole nagu silmale, ei ole ilus vaadata, ei ole ka kole vaadata. Jah. Mart Tiisar, 18-12, TTÜ-ees. Tundub, et Kaigor Kaibalt vahetub, valmistab ette vahetust. Ja ründab praegu. Kristjan Õuekalas 2. blokki ja on TTÜ juba juhtima läinud 19-12. Kas tõesti no, kord... see game vist peaks küll kuulama nüüd TTÜ-le ja... Kas tõesti kordub samas scenaarium, mis Audentese kodusaalis, kus ka TTÜ võitis teise game'i? Ma võtan vahepeal veel seda Aksa Active Fit'i ampsu. Müslibatooni. Väga hea. Jürimaa ja Petrovs. Väga kõrgel. No nüüd ei tohi TTÜ jalga sirgulaste, et kas see game veel tehtud ei ole. Selver on selline võistkud, kes kerget alla ei anna. Ja TTÜ on just selline võistkond, kes on üksed mängu lõppe ära kaotanud. On, ja näed. Jaa. 15-19. Aigur Kaibalt. Tuleb vahetus. Oleks aeg time out võtta. Ja seda Aigur Kaibalt ka teeb. Sa peaks ise treeneriks hakkuma, Sven. Ma olengi. Ja mis sa teeksid, kui sina oleks treener? Ma treenin väikseid DJ-sid. Let Ildo Flashi DJ call. Ma võtan nad juba sõime rühmast, võtan üle. Let Ildo Flashi DJ call. Jah. Nii et kes tahab oma väikest last panna
et ta saaks DJ, siis kuhu peab pöörduma? No, tulge siin, ma olen Ida-Virumaale, meil trennid kõigepealt. Me oleme seal... Vinni spordihoones. Ei ole, me oleme... Sillamäel on meil üks jõusaala, meil Medved on nimi ja siis me seal alustame kõigepealt kolme aastastele me teeme kangi trenne kõigepealt. Väga õige DJ ei saa miksida, kui ei ole no, musklit. Ja sealt vaatame edasi, kui on lootus potentsiaali on siis... siis võime edasi rääkida. Vahepeal. Ja vahepeal. Kustin Õlvak lõpp punkti. 20-15. Kuidas siis praegu on seis? Kas ikkagi võib ka tulevikus tantsukinga läikima lüüa ja minna Veenusesse tantsima? No, ega siin väga kiita ei ole tegelikult. Aga noh, ootame ja ootame. Küll need lootusandmed noori tiitseisi ikka peale tuleb. Petrovs vaheb tõstab. Sten Nesna saab kaitsis. Ei. Ma olen kuulnud, jah, see jõusaal Medved on väga populaarne koht seal Ida-Virumaal. Te olete endale head ruumid leidnud. Kas seal lastele hea mürada tegelikult? Lastele on hea mürada, muidugi, muidugi. Lapsed tahavad liikumist. Ja need Narva boksijad tahavad ka mängida. Ma olen kuulnud, et seal on isegi nagu eralde on veel selline väiksem jõusaal nimega Medvesoonok. Ja no see on nendele juba edasi jõudnutele. See on edasi jõudnutele. Nii, ja vahepeal on TTÜ saanud oma 21. punkti. Ja Aavo Keel jällegi teeb oma kavaled vahetusi siin ja... Marti Keel lõi autiservi. Sven, kas sul on midagi viga? Jaa. Aga midagi ei ära siis. Nära. Mine. Tšau. Nii, Sven läks vetsu. Ma kommenteerin üks edasi. Andres Õun pulleb blokki. Sirel Puu, pall on mängus. Argo Meresaar, kohtunik näitab küll auti. Aga ei ole midagi teha, et igas võistkonnas peab olema ka kodulipp. No nüüd Argo Meresaar vaatab väga kurja näoga piiri kohtuniku. Ja pall tuleb lüüa väljakule, siis ei ole mingit kahtlust. Ei ole vaja seal nippa-nappa piiri peale taguda. 21-17. Deniss Petrov servimas. Marti Isar. Argo Meresaar saab kaitses käe alla, kuid ei suuda kontrollida palli. Ja kaitsemäng ei ole just Argo Meresaare tugevam külg. Et aga eks igal mehel on omad miinused. Ja kolm punkti lahutab TTÜ game'i võidust. Rosenblatt. Andres Õmpu saab käed vahele ja on väga kuri, et Mart Tiisar ei saa palli kätte. Aga oli raske pall. Selveris tuleb servima Hindrek Pulk. Hüppelt serviga mees. Ja serv. Andris Õmpu ja lööb blokki. No võibolla praegu Kustin Õlvak peaks rohkem tõstma nelja peale või keskele. Et Andris Õmpu ei ole keimi lõpudes kõige tugevamat närvi näidanud. Muidugi blokk oli ka praegu hea. Ja lööb auti servi Indrek Pulk. 23-19. Ja tagasi vahetus, Martin Rosenblatt taas väljakul. Andris Õunpuu, üppelt serv. Ja Asko Esna vastuvõtt, Martin Rosenblatt. Õunpuu hea kaitsemäng. Jürima ja lööb palli maha. 24-19.
24-19 TTÜ ühe punkti kaugusel game'i võidust, et viigistada game'id 1-1. Ja rahvas on ka saalis elanud, elab kaasa, TTÜ, TTÜ. Andri Sõmpu servimas. Aga eksib serviga. No nii, Sven. No nii. Jõudsin tagasi. Kus käisid? Portugalis. Kuidas neil seal majanduslik seis on? Kehva. Kehva? Kehva, uusi kehva. Kas sa käisid neile vahel ohendmas? Ma viisin neile leiba. Leiba? Musta leiba. Leibur, leibur, leiba. Vahepeal siis on nüüd TTÜ võitnud teise keemi ja viisele seisu 1-1 peale. Rahvas on täiesti pööraseks läinud. Pööraseks läinud saalis. Jaa, ja kes siin meie seljada... Saali astus Kaido Raja. Ehk DJ, R&B, DJ, Kohev Kuits. Kohev Kuits. Laiale maailma tundnud kui Eikon. Et küsiks siis Koheva Kuitsi käest ka, et kuidas mäng meeldib? Väga ilus mäng on aitäh küsimast. Ja kuidas muidu endal läheb? Hästi, olen siin arendanud oma DJ-värgindust ikka edasi. Siin plaati vaikselt annab välja koos DJ Little Flashiga. Kelle poolt oled? Ei vasta sellistele küsimustele. No aga mingi... Esnade poolt. Esnade poolt? Jah. Väga hea, aitäh! Era poolet. No eks ta kellegi poolt ikka salaja on, aga ta julge öelda. Ta on ju jobu ka. Ma olen tegelikult kuulnud, et talle üldse meeldivad mehed. Aga sa mõtled päris niimoodi nagu... No jah. Sealt taakse. No jah, et üldse, no kas nüüd jumad ja aga talle meeldivad mehed. Ja eks ta siis ei saagi öelda, et ma olen nende poolt, sest siis ta canceldaks kohe nagu teise võistkonna meestega võimaluse ära. Et kui ta õhtul läheb ikkagi diskole onju ja näeb seal, näed, Argo Meresaar tantsib. Ja Argo Meresaar on kuulnud, et ta ütleb, et ma olen TTÜ poolt. Sest kui... Tal ei ole santsu enam. Tal ei ole santsu. Argo ütleb kohe, et ma ei tantsi suga. Jah, sa ju ütlesid. Sa oled ju teiste poolt tegelikult, et ära nüüd tule mind nillima siin. Sa oled tore poiss küll, aga... Pea suu. Või... Pea suu või otsust ümber. Et selles suhtes on see... Noh, ikkagi... Kõik asju ei saa välja öelda, mis tahaks. Eks me ise teame ka seda öelda. Mul oleks siin palju öelda Eesti rahvale, aga ei saa. Täpselt. Tegi ju... Oho! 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 Me olid ära teinud, siis ütlesin oma sõbrale. Teile esineb Sven. Vaata vanem, kuidas tee, kui kappa minu hobune, kappa saa. Võtaks siin kohal võimaluse ja tervitaks inimesi. Keda sa tervitada tahaksid, Sven? Ma tahan tervitada Pärnus Ponni. Stoltsi tahaks tervitada ja Jänest. Noh. Ja oma naist ka. Ma tervitan siis ülejäänud kõiki, kes meid tunnevad. Ja tervitaks muidugi Tipika TV tegijaid. Väga teretulnud nähtus on see ülekanne. Ja kõik, kes te veel meid ei vaata, siis vaadake meid kindlasti tipikas.tv/sport. Sa praegu edasi siis selle teates nendele, kes nad ei vaata praegu. Jah. Kuidas nad siis saavad seda... Seda hakkavad vaatama. Kuidas selleks ma ju edasi teate edasi. No aga küll, et saavad. Sellepärast muretseme pärast. See on nagu poliitika. Paneme praegu lubadusi ja pärast vaatame, mis saab. No okei. Okay. Kuule, aga vist mäng on hakkamas. Jah, ja mingi mäng segadus. On. Tundub, et on mingi segadus. Ei olegi segadus. Siiski, oli segadus. Aigor Kaibalt pani mängijad valesti väljakule ja peab kohe toimuma vahetus. Ja need on juba 4 tükki olnud. No see on küll peatreeneri poolt lubamatu viga, et sellist asja teha. Ja Aigor Kaibalt ka ise
paneb väikest kajakat. Väga hea vahetus, kohe tundub, et taktikaline vahetus keimi alguses. No oli näha ka, et ega mees ei mänginud hästi. Mees ei mänginud oma kohta välja siin timeouti ajal või tähendab vahe ajal. Andri Zolpo! Joo, Andri Zolpo paneb praegu mütsi Dmitru Basitskile. Ja see on väga harv nähtus, kui pühi ära, pühi Ukrainlas ära. On müts peas on. TTÜ! Ja rahvas kandeerib saalis. No on hullumas. Palun hoidke mind tagasi. Ja Basitski lööb maha. Teeb tagasi, teeb tagasi. No siin on, siin on, siin on lausa oht, et siin läheb pärast veel fännide vahel kakluseks. Et rahvas on nii, nii keema hakkanud. Üks mees tegi laine praegu. Üks hinda. Üks mees süütas selle Mälgu Mihkli. Nii iga mäng on, et publik istub Mälgu Mihklitega niimoodi tribüüni peal. Seis on vahepeal 2-1 Selverile. Martin Rosenblatt, Sten Esna vastuvõtt. Sirel Puu. Ja pall on maas. Oh, üle bloki lööb. Ei, ei, ei. Üle skandeerivad praegu Selveri mängijad, et... Et lõi audist, aga vist oli ka audist, jah. Teispoolt antenni. Ja nüüd saalis võite kuulda siis legendaarset Fiksi tsirkust. Ja punkt ikkagi Selverile. Sten Esna vastuvõtt. Sirel Puu. Sirel Puu. Lõi pallis. Tänan haagimees. Tänan ikka haagimees, jah. See on vanakooli mees. Ja tiisa. Ja lööb üle blokki muidugi alati. Uue kallas. Väga kaval löök. Aga Jürimaa kaitses. Umpu. Anitab. Umpu. Lööb. Mängus. Ei! Ja kõva löök. Kõik see kõvemad löögimehed hoomeitel. Kõik see kõvema, kiva hoomeitel. Kõik see madalama kui hüppega mehed hoomeitel. Mõni loll eksib vahel ära ka. Ja rahvas kadeerib. Rahvas on täiesti hullumas. Eesti publiku kohta on see ikka juba möll. See peaks kutsuma see märulipolitsei. Ja... Jäi Jasko Esna praegu Andri Sõlpu servi teile ette. No kui Roland Lessing oleks nii hea tabavusega, oleks Eesti laskesuusatamine päästetud. No kas see üks mees ikka päästab kogu laskesuusatamist? Võimalik. Ühest mehest sõltub palju. Oi, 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 mis tõste see oli? No Kustin Olak nüüd päästab selle. Tiisar! Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Ütleme veel, Sven. Oi, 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 Jargo Meresaar. Oi, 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 oi. Et ma tahtsin öelda, et ühest mehest oleneb väga palju, et vaata, kui sa A-rühmast paa ära võtad, siis ei jäägi sinna ühtegi kõva venda. Aga Mõldok. Murdok sa mõtled? Mõldok. Murdok. No see on ka kõva vend, jah. Pane vahepeal punkte. Kõva vend. Mis seis on? Teil neli. TTÜ. Jaanis Sirelmu servimas. Jahimees. Jaa, kõva jahimees. Nõmsalu, kuningas Nõmsaluga. Kuningas Nõmsaluga käib ikka jahil ja avokellega ja. Pihta pole veel millegile saanud, aga... Käib. Küll ka see päev ükskord tuleb. Argo Meresaar. Kahjuks ei ole Selveri fänne väga siin näha. Need lällavad väljas, ma nägin ennem. Lällasid väljas, jah? Ja need märulipolitsei lasnud sisse. Õige. Sten Esna, napikas tiisar. Ja paleb palli diagonaali. Ullu pauguga maha. Mart Tiisar on oos. Loodame, et peab vastu selle mängu lõpuni vähemalt. Mm.
No on tõesti mäng kujunud väga põnevaks. Tehti mängi väga head võrkpalli. Vastu ootustele. Ai. Ai. Kas noor mängumees hakkab väsima? Ei usu, ei usu. Selline viiski peale serv, ma arvan. Taktikeline eksimus. Taktikeline servi eksimus. Et lüüa vastase vastuvõttu nagu... No. Sassi, jah. Jürima, võrgelt lööb. Meresaar. Stennesna jõuab. Sellise palli Targo Meresaar. Stennesna jõuab sinna. Stennesna on hea kiire poiss. Kivisild tõstab. Mardi Rosenblatt. Ja Esna jälle kaitses. Ja Tiisar. Ja nüüd jääb blokis kinni. No võibolla pingutatakse natuke üle selle Tiisarale tõstmisega praegu. Et nurgas on Jürimaa, kes on ka väga võimas vend tegelikult. Ta küll ei paista selline välja, ta on siuke rahulik. Aga Pärnu ütleb juba... See on juba, selle ei ole rohkem vaja kommenteerida. Ja Kristjan Õuekallas on vahetanud tugevalt... Jaa, Kristjan Õuekallase kaitsemäng! Andri Sõmpu, Jürimaa! Ja lööb blokki. Lööb trossi. Ja 8-5, ei, jah, jah, ei, jah. 8-5! Ja on saanud Selver nüüd 3 punkti järjest ja... 8-5. Ja Argo Meresaar ise ka teeb kurja nägu, et oleks veel ammu maha lööma palju. Argo Meresaar ei ole ka tegelikult kuri poiss. Ei, väga tore poiss. Kahjus värskelt isaks saanud. Mis ta nüüd nii värskelt sai? No... Aasta pole veel jah. On. On. Minu arust on. Natuke peale natuke. Aga kurat, need saavad kogu aeg järjestavad kõik isadeks, et need ei tea ka, ei jõua jälgida. Aju vaba, jah. Ja nüüd veel Rivo Vesik saab. Nii kui trennist koju kohe selga. Puhkaks on, tähtsad mängud tulema. No, venideks, kes ma süüri juures. Ei. Ei, kohe selga. Kohe selga. Uuekallas servima ja meeskonnad väljakul tagasi. Seis 8-5. Ja kuulake seda möllu. Ah, mida? Ei kuule üksteist, või kuule oma mõtteid. See on nii pöörane. Ah? Ma räägin, see on pöörane. Ahah! Jaa, Mart Tiisar, 13 blokist mööda maha. Ja on just vaja sellist meest nagu Mart Tiisar, teete üle. Sellist meest oleks kõigile vaja. Kõikidele Eesti naistel oleks sellist meest vaja. Mul ei ole sellist meest vaja. No ma räägin naistest, üldse võistkondadest. Sellist meest, kes maha lööb. Sellist on KGB veel vaja. Out ja Martin Rosenblatt lükkab outi. Vahepeal tuli selja taha üks suur mees. Üks suur mees, kes pommis Sveni käest jooki. Ma ei olnud kitsi ka. Ei, ta on nii suur mees sellel julge ülda ka. Ma ei taha eetri spekse saada. Martin Rosenblatt. Jaa, Stennesna on praegu kuri, et seda palli kätte ei saad. Stennesna, kas on väga pikalt välismaal mänginud. Prantsusmaal. Vist ongi kogu aeg Prantsusmaal mänginud. Oleme isegi käinud tal seltsitüüpideks Prantsusmaal. Oli tore. Jaa. Ja Argo Meresaar saab kaitses kätte. No nüüd tuleb küll kalendrisse rist panna, et Meresaar sai tugeva löögi kaitses kätte. Ja teise palli kaitses kätte. Nüüd tuleb kaks risti panna, aga ei. Ja nüüd on kindlasti Meresaar püha viha täis. Teeb kõik töö ära. Oma hooaja kaks kaitset saab nüüd kätte. Ja lüüakse blokki. No mis sa oskad öelda? No mis sa oskad öelda selle peale? Unmöglik. Vaid oveeks servimas. Planeeriv serv. Noh, õige. Rosenblatt. Ja lööb maha. Praegu lõi ilusti Martin Rosenblatt. No võis ka
TTÜ blokk õppida Martin Blosenbati löögist. Mees vist ei löö kunagi pikki piiri. Praegu ei ole löönud, jah. Tumpu vastuvõtt, esimene tempo. Ja lööb. Jaanis Sirelbu. Blokist. Auti. Hea serv Kusti Lõlvakult. Dmitro Masitski. Sten Esna tõstab. Marti Iisar. Kõrgelt. Oi, kõrgelt. Ja võimas lööb. Kõrgelt. Ja on TTÜ viigistanud seisu 10-10 peale. Marti Iisar. Ja Kusti Lõlvak. Ja rahvas on jälle pööraselt läinud. Tead, päris kardab. Ma päris kardan. Meresaar. Esna kaitses. Õunpuu rünnakul. Lööb blokki. Just. Oi. Keeva sooritus praegu. Saaremaa poisilt. Martin Rosenblatt. Esna hea vastuvõtt. Esimene tempo. Hea vana haagimees. Vana haagimees. Kintaras Eenikis. Ja Andri Sõppu. Tuleb tugevalt hüppelt serv. Lasko Esna. Petrov selja taha tõstab. Nüüd on vaakaitses saada. Ja kes muu kui Tiisar? Aga nüüd Dmitro Masitski. No oli, tundus, et Petrovsil oli tegelikult soe palljale tõstis. Aga kohtunikud hoiavad... Nagu me ütlesime juba Pärnus, et kohtunikul on soomla keeles öeldes ka ütlevad soomlased kullisilm. Kullisilm. Jaa. Tuomari on kullisilma. 13-11. Selver asunud juhtima. No mäng on võitluslik. Mäng on väga võitluslik. Tõesti väga põnev. Masitski. Sirelbu. Ja võimas lünnak. Nüüd näites. Jaanis Sirelbu nooremale konkurendile koha kätte. Lõi kivisilla välja. Ei tulnud haaki. Lõi otse maha nii, et sita purvitaga. Siia maani. Ja ise ka servimas. Uue Kallas vastuvõtt. Ja Uue Kallas lööb Marti Iisaare blokki. 13-13. Võimas. Ja praegu küll ei ütleks, et üks võistkond teisest parem on. Jah, et üks tuli Baldi liiga Schenker liigast tuli võitjaks ja teine ei viiendaks kuuendaks. Võimalik, oli jah vist viiest, kus need vist kohti välja ei mängitud, aga hea kaitsemäng. Aru küll, jah. Petrovs, kivisil. Hea kaitsemäng. Ja ikka veel on pall mängus. Petrovs ja jälle kivisil ja lööb auti. Meelis kivisil lööb auti. Eesti koondise temporündaja. No Eestil on siin tulemas EM-i finaal, on ka plaanis vaatama minna, Tšehhi. Ikka, jah. See on ju tore. On ju tegemist tegelikult väga tähtsa. Võrpalli, Eesti võrpalli jaoks väga tähtsa turneeriga. Jürima. Ja nüüd lööb. Lööb suks poolkõva löögi, aga pall jääb maha. 15-13. TTÜ on asunud juhtima. No on ka näha sellist särtsu TTÜ mängus juba, et ei ole sellist loimamist enam. Ja Jaani Sirebu on jälle servimas ikka veel. Mees on servinud mängu algusest peale. Martin Rosenblatt, nüüd on kolmene blokk. Uue Kallas, ja lööb maha. Lööb maha blokki vahelt. No see oli juba puhas blokki viga. See oli blokki viga, tõesti. Ja muidugi Uue Kallas on kõva vend ka. Pole midagi öelda. No Reema poiss. No Reema poiss. Pürukuta lemmik. Oh jah, absoluutselt. Ja osade meeste ka. Seisul 14-15 servimas Argo Meresaar.
Jaa, Jüri Maa ise näoga antennis. Jaa, Kusti Nõlvak tegi ka ilusa tõste. Väga ilusa tõste, väga ilusa tõste. Ja... Tehniline timeout, 16-14. Mis sa ennustad, Sven? Kas Eesti koondisel läheb see aasta EM-il paremini kui eelmine kord? Jaa, läheb küll. Nopivad ikka mõne võidu ära. Nad ikka võtavad selle Portugali ära ja saavad alagrupist edasi. Ja panevad kinni. Lõpuks. Eiki kinni ei pane. Ja kinni ei pane. Kes võidab? Võidab... Poola võidab. Poola võidab. Võimalik. Aga täiesti võimalik, et Eestil on see kord on täiesti uskumatult hea võimalus võtta Portugalit see võit ja saada alagrupist edasi. Absoluutselt, hea. Ja kui sa nimetasid siin Poola, siis Poola on kindlasti üks favoriit. Kas Eesti alagrupis on Venema ka või? Jaa, on Venema, on Tšehhi ja on Portugal. Siis ma arvan, et Venema, Poola, Bulgaaria, kui nad said sinna turniirile, on favoriidid. Ja loomulikult Eesti. Eesti loomulikult. Eesti on... Me ei saa maha kanda kedagi. Eesti on peafavoriit. Kuna me ju põhimõtteliselt kuivalt võitsime Hollandit siin kahes mängus. Absoluutselt. Siis miks mitte? Aga nüüd 15-16. Selver saab punkti tagasi. Kuule, mis seis mul see siin? Seis on väga õige. Mis sa tegid? Ma olen Ja nüüd vaadake palju, kuidas saab TTÜ punkte. Jälgige seda. Rekord kiirusega. TTÜ on juhtumas 16-0, aga Selver alustab tagaajamist. Selver alustab tagaajamist ja juba on Selver järgi. Kas jõuab järgi? Ja jõudis. Ja Selver on jõudnud viigini. Yes. 10 sekundiga. 16 punkti. Enne nägematu. Unmöögli. Ja 16-16. Kristjan Õuekallas servimas. Kas nüüd tõmmatakse mängutempo natuke maha? Vaido Veek ja lööb maha palli. Pall on sees, pall on väljakul. Aamo Kell näitab ka käed taskus, aga näitab, et pall on väljakul. Kristjan Ürimaa servimas. Pärn pois. Tuleb hüppelt serv. Ja serv Rosenblatt, sedas vastuvõtuga. Meresaar. Ja Meresaar jääb blokkis kinni. Ja veel kord Meresaar. Ja jälle blokk. Asko Esna, hea kaitsemäng. Hea kaitsemäng. Rosenblatt. Sten Esna kaitses. Kusti Nõlvak, tõste. Tiisar. Palju mängis ja Meresaar jälle kaitses. Uskumatu päev. Mida veel minu vanad silmad näevad. Ja Andres Õmpu lööb blokki. Pole need vanad. Jürimaa. Ja Meresaar. Huvitav punkt. Ja Meresaar lööb. Kustin on pall mängus. Ikka veel. Petros. Rosenblatt. Ja lööb blokist auti. Nii, treenerid, kellel aeg on, see võtke. Mehed on põlvili maas. Uskumatu punkt. Tõesti, Meresaar see jälle kaitses kätte. Seda ka, jah. Uskumatu. Ja Rosenblatt lõi kahes blokist läbi. Piiri. Meilis kivisid. 17-17 sees. Ja tuleb planeerid. Andris Õmpu. Nipet-näpet vastu. Ise ka löömas. Ja lööb blokki. Aga endast välja. Sai ja ise sai blokist õlaga õla pihta. Ja tundub, et Andris Õmpu ei ole... Ei saa nagu palli maha. Üsna palju blokki löönud. Eelmine rünnak lõi ka blokki. Ei ole häda midagi veel. Ei ole muidugi, kõik on veel võimalik. Kõik on mängus. No nii, nüüd vist. Tänane mäng käib siis mõisa peale, kui keegi pole veel teadnud. Ja kui eelmine mäng oli elu ja surma peale, siis on mõisa peale. Ja järgmine mäng peaks olema siis teisipäeval, kui ma eksi. Kus siis... Munade peale. Mängivad Selver ja TTÜ raha peale kodu. Tuki. Meilis Kivisilt servimas. Aavo Keel vaatab Raul Reiterit väga mõtliku näoga.
ja Uue Kallas saab palli kätte, Pasitski ründab sõrmedega. Tiisar. Tiisar. Sõmpu! Ja lööb maha! Pall on maas! Andri Sõmpu! Kristjan Uue Kallas ei saanud praegu kaitses kätte. Ja seis on taas viigiline 18-18. Üks vaidavõik ning väljakule tuleb number 2 Mikkel Tanila. Kütleme aga siis ka meie slaavi rahvusest kuulajatele, venelast rahvusest kuulajatele. Võsime naatsat. Ja Mihkel Tannile servib auti. Järjekordne tobe vahetus. Tagasi vahetus teed Aigar Kaibaldi poolt. Tagasi number 1 Vaido. Kas nüüd järjekordne tobe vahetus just Aigar Kaibaldi poolt, aga treenerite poolt siis ütleme. Ja Uku Rummi on meie süüdi. Jah, kes meie mängu algusest peale ei näinud, siis tõesti kurioosne juhtum. Uku Rummi aeti minema. Saalist. Ja lööb auti, blokist auti. Ja. Oli küll out. Ja ei ole midagi teha. Kahju küll, blokk oli hea, aga napilt auti. Tõesti, kas võib oodata homsetes lehtedes, õhtulehes, päevalehes, postimehes? Kurioosum. Uku Rummi saadeti saalist minema. No, tegelikult on tõesti uskumatu lugu, et võibolla see on mingisugune Ja lööb auti! Silveri keskerakonna selline mingisugune taktika või taktikaline käik või mis sa ise arvad? Võimalik. Ma ei tea küll, kas Uku Rummi on äkki üksikkandidaat. Et kiusatakse üksikkandidaat. No, võibolla küll. Kiusatakse. No, see on see, kui suurem kiusab väiksemat. Argo Meresaar. Ja pall on ai, hea blokk. Stennes naisand kaitses palli kätte. Ja 20-20. No on ja. See kolmas keem ikka väga põnevas siskunud. See on tõeline võrkpalli thriller, nagu öeldaks. Michael Jackson ütles, et thriller. Ütleme, esimene keem oli siuke nagu romantiline komöödia. Softporra. See oli natuke siukest katsumist, natuke nalja. Kerge ja ilisõhtune suudlus. Jah, ja kohe hommik. Nii, Martti Keel. Hüppelt serv. Ja, serv. Kustin on vaka, Andri Sõmpu ise rünnakule. Ja nüüd lööb blokki. Dmitro Basitski, võimas blokk. Keeva löög lihtsalt. Ei ole olemas head blokki, kui kehvad löögid. Ja ei ole olemas, on olemas üldse kahte sorti inimesi. Ühed, kes vaevlevad seilevalude käes ja teised, kes kasutavad kosmodiski. Nii, 21-20. Aigar Kaibald võtab time outi. Ma küsin sinu käest ka selle, et mis on vahet time outil ja mõtleme saal? Soovid sa mõtlemisaega? Ei, ma soovin time outi. Soovid time outi? No siis sa peaksid teadma. Nii, mõtted mõeldud. Aigar Kaibaltel oli see teine mõtlemisaeg või time out. Ja Martti Keel servimas. 21-20 server juhtimas. Hüppelt serv. Ja lööb auti. Lööb auti. Ja vaatajad siin pakuvad, et... Let's go on seis. Vaatajad siin pakuvad, et time out on puhkus ka mõtlemisest. Et kui mõtled nagu time outi, siis tulevad kõik ära ja mõtle ka. Midagi ei räägita, mehed tulevad, tiksuvad, võibolla räägivad anekdoodi Jack Norrisest. Kurat, aga sportile ei pidanud mõtlema. Arvad. Hõi! Lõi blokki. Ja mis see ikka mõelda tegelikult? Ei jõuga sisse. Ja 22-21. Oleme siis jõudnud päris keemi lõppu. Dmitro Basitski, hüppelt serv, kõva serv. Esna hea vastuvõtt, esimene tempo. Sirebu. Meelis Kivisild, Sirebu ise võtab vastu. Nüüd tuleb Tiisar, no kes see muu? Ja lööb palli maha. Maha palli. Martin Rosenblatt veel püüab, üritab kätte saada, aga ei saa. Hüppab väga efektselt liblikat. Kindlasti selle koha peal oleks rahul
Andrei Ojamets, kes ja Oleg Lazarev, kes käskisid alati soorituse lõpuni teha. Isegi kui sest ei mitte mingit kasu, tuli sooritus tuleb lõpuni teha. Ja servima Viljar Vahter. Väga hea planeeriva serviga mees. Kavalalt tuleb. Ja tuli hea serv. Uue Kallas. Ja surub ära Martiisan, aga on võrgus. On võrgus. Ja Uue Kallas näitas võimu. 23-22. Uue Kallas näitas võimu. Ja Avo Keelga kohe time out. Või mõtlemisaeg. No vaatame, mis näod meestel peas on. No see on ikka time out. Nendele meestele näku vaadates on ikka time out. No on täiesti näotu ilmega Argo Meeser on nii kui ka Aavo Keel. Aavo Reiter ei oska midagi öelda. Ja Kristi Singi on ka seal pigi peal. No nii, 23-22. See oli time out. See oli vist time out. Midagi öeldud. Võiks siis olla mitte mõtlemisaeg, aga ütlemisaeg. Kus sa võid nagu öelda? Muidu ei või öelda. Viljar Vahter! Hea serv, Rosemrat, raske vastu võtta, Uue Kallas! Uue Kallas! Lööb üle! Nüüd! Petros! Meresaar! Ja Õunpuu! Õunpuu! Hea löök Argo Meresaarelt! Andres Õunpuul oli võimalus mängida kätte, aga ei saanud. Väga põnev mäng, aga Argo Meresaar servimas, see on muidugi Selveri jaoks hea uudis, et Argo Meresaar just servima läheb. Kindla serviga mees. Ja kõva serviga mees. No nii, tuleb hüppelt serv. Ja rahvas on jälle hullunud. Argo Meresaar. Pall sees. Vaido Veek ja lööb trossi. No praegu oli kehva, natukene. Kehva lahendus praegu. Natukene on kehva lahendus, jah. Et ei olnud ju nii hea vastuvõtt. Võiks proovida tiisart, et mees on praegu kuum. Ja Argo Meresaar. Keim palli peal. Hea vastuvõtt. Ja nüüd tuleb tiisarele. Kes muu? Ja lööb blokist auti. Võimas löök! 24-24! Võimas löök ja Tiisar ise ka servima! Ja nagu sa ütlesid, Rivo, thriller! Thriller! Thriller, kuubis! Täiesti! Tiisar, hea serv, raske vastuvõtt! Petros! Uue Kallas! Ja pall on mängus! Nüüd on vaja täpselt mängida! Sten Esna tõstab! Jürima! Ja lööb palli maha! Ja selle eest võiks anda kollase kaardi Asko Esnale praegu. Lõpetaks keimi ära. Ja see oli tõesti praegu ebaviisakas, niimoodi lakker üle. Tegelikult Asko on viisakas poiss. Teeb uksed lahti, ütleb tere, head aega. Teeb lapsi. Viisakas poiss. Ja keimpall. Mart Tiisar. Hea serv. Raske vastuvõtt. Uue Kallas! Ja pall on mängus! Ja nüüd on vaja maha lüüa! Kas Tiisar ise? Ei! Jürima! Ja lööb blokist auti ja 2-1! 2-1 TT juhtimas! Rahvas on hullumas! Rahvas on täiesti hullumas! Ja kolmanda tiimi seisuga 26-20. Uskumatu mäng! Kõik! Kõik! Maine küüde! Täiesti uskumatu mäng! No on põnev see võrkpall. Täna ma mõtlesin sellist asja üle pika aja, et võrkpall on üks väheseid sportmänge, kus sa võid saada mängu lõpuks. Ja ilma jääda. Jaa. Kus sa võid saada ja ilma jääda. Võrkpall on mäng selline, kus sa võid saada vastasest rohkem punkte, aga mängu ikkagi kaotada. See ei olnud täna millegi muust mõelda. Ei, meil oli täna väga põngeline esiliigamäng ja võitsime 3-2, aga võitsime lõpuks kahe punktiga vastaseid. Aga oli võimalus, kuna keimide vahed olid nii suured, siis oleks Eesti Maaülikool saanud näiteks
viiendas geimis kolm punkti rohkem, oleks nemad saanud ühe punkti rohkem kui meie, aga meie oleks ikkagi võitnud, sest siis oleks jäänud viienda geimi seis 15-8, jäi 15-5. Et väga põnev, see on nüantside mäng. Aga selliseks kõrgmatemaatiliseks on see võrkpall juba tänapäeval läinud. No aga võrkpall on... Kas tänapäeval ka veel koefitsienti loetakse või? No vist loetakse, kui jäävad mingid kui mängud viiki. Võrgus, ei, võrdsed. Kui on punktid, geimid on võrdsed. Punktid võrdsed, siis loetakse koefitsienti vist, jah. Või, ei, tänapäeval on vist see kuldne geim. Kas nad loevad enam punkte? Ja ma just mõtlesingi, et kunagi oli vaata kahes mängus, kui ei seisei 3-2, koduväljakul 3-2, võõraväljakul. Punktid võrdsed. Punktid võrdsed, siis võeti mingisugune koefits. Ja. Aga nüüd vist on see kuldne game. Nüüd vist punkte ei loeta enam. Ja. Kuldne game vist, jah. Aga tõesti, jah. Et võrkpall on nagu kogu aeg on räägitud, et võrkpall on peaga mäng. Ja võrkpalli väljakul puhuvad muutuse tuuled. Ja tundub, et isegi tantsutüdrukud on ära väsinud sellest trianglist. No on ka hooaja lõpp. Piimappe täis. Meie siin vahepeal Sveniga ammustame Aksa Active Fitti. Teie vaadake ja kuulake, kuidas me ammustame tipikas.tv kaldkriips sportkanalil. Kuule, kuidas ma avan seda. Toivalline. Ja nii, ma ütlen nüüd ühe huvitava lause. Tere tulemast tagasi, lähme edasi. Neljas game algamas, TTÜ gameidega juhtimas 2-1 ja TTÜ serv. Kuis teil õlvaks servis? Rahvas on ikka pöörane. Rahvas on täiesti pöörane. Ja Selveris on toimunud vahetus. Mattias Lohtesses nes on tulnud mängu. Norra mees, viiking. Ja kui te näete, põline viiking. Musta peaga, kerge tõmmu. Ja läheb ka ise servima. Mehel on siin olnud põlvehädasid. Tiisar, üle blokki, aga nüüd väga hea kaitsemäng. Sten Esna. Sirelmo, hea lööb. Rosenblatti blokist oma poole. No eks vana obu tahab ka kaeru. Kuras sa teab, mida see vaba noobune tahab? Kaeru. Kinnel või? Jah. Muud ei taha. Sellest ei räägita praegu. Vara veel. Ainult kaer. Umpu. Rosenblatt serv lööb. Esna, hea kaitsemäng. Ja nüüd. Umpu tuleb. Julge tööma. Asko Esna on valmis. Ai. Ja Pasitski näitab võimu. Ja Jaani Sirelmu tundub, et ütles väljakult praegu. No, on ikka mees. Joppab tal. Pasitski ise ka servima. Planeeriv serv. Jürima. Kahene blokk on ees, lööb blokkist mööda ja ei tule pall üles. Hea löök Jürimalt. Ei olnud väga raske mäng, aga Lohtes nes. Ei saanud kaitsis kätte. Ütle lihtsalt Vegard Ulvang. Ütleme Vegard, tema on siis nüüd Vegard Ulvang. Jah. Ja Pasitski on Klitsko. Ei, Sevsenko. Sevsenko. Servima Sirelbu. Sirelbu. Rosenblatt vastuvõtt. Kivisild, esimene tempo, lööb auti. Ja Meelis Kivisild lööb auti. Ja on TTÜ ka kolmandas keimi, neljandas keimis vabandust, läinud juhtima juba 3-2. Ja see oleks ikka täielik üllatuspomm, kui TTÜ täna siit võtaks võidu. No kindlasti. Ma arvan, et pooled inimesed siin saalis läheks jooma. Mina olen see üks. Tanel on teine. Ja lööb auti Meeris Kivisilt taas. Tundub, et Aavo Keel on andnud Petrovsile ülesand, et tõsta rohkem esimesele tempole, et keskele.
praegu on päris palju tööd saanud, aga Kivisild on kaks korda eksinud. Sirelbu, Rosenblatt, kepa vastuvõtt. No nüüd ei tule rünnakut. Nii palju peavalu tekitanud. Hõlvak. Tiisar. Lööb blokist auti. 5-2. Tõesti, Sirelbu, kes ei ole hiilanud oma servidega tegelikult. Kogu oma karjääri jooksul on löönud sukkest pool kõva kahtlas servi. On täna teinud tõesti kõva peavalu. Ja vanameister servimas. Meresaar anitab, pall mängus, Nõlvak tõstab, Tiisar ja lööb palli maha, Mart Tiisar lööb palli maha. On mees ka väga kõvas puust. Turbo puust või kardina puust, sugupuust. Ja Sirelbu, kes peaks olema üks vanemaid mängijaid Eesti liigas. Ma juba väsin selle nime ütlemisest. Meresaar. Ja lööb palli maha. Nüüd lööb palli maha. Sirelbu peaks olema üks vanemaid mängijaid Eesti meistrivõistlustel ja Schenkeri liigas. Et veel on seal Marek Pihlak ja Kristjan Kais, kes on, peaks olema tema ühe aasta poisid. Kristjan Kaisist isegi aasta vanem. Argo Meresaar servimas. Hea serv. Ja lööb blokist auti. Kristjan Ürima on praegu teinud head mängu. Ja Indrek Pulk. On tõesti TTÜ täiesti vahetanud oma mängu energiat võrreldes esimese geimiga ja on näha meistel sellist särtsu ja powerit ja julgevad riskida, nagu ma just enne ütlesin. Ja, õige. Julgevad lüüa ja... Ja Meelis Kivisild. Mõelab vastu. 7-4. Martti Rosenblatt servima. Planeeriv serv. Õunpuu vastuvõtt. Kus siin on vahki? Jaa! Tõstab vahet! Võimas löök! Vaino veek! Mehel on hüpet, mehel on võimu. Esimesele tellise timeoutile TTÜ läheb 8-4 eduse siis. Ja tantsuturukud on tagasi tulnud. Neid on vahepeal vähemaks jäänud. Ja palju peenemaks. Ja tundub, et tantsuturukud on siit kohalikud. Mis fitness klubi see siin on? Fit Eesti tantsuturukud. Ja treeneriks on, tundub, et Mai Lill, kes filmib ka kaameraga praegu tüdrukud. Või talle lihtsalt meeldivad tüdrukud. Ja ühel tüdrukul on hinnasilt pükste peal. Ta peidab oma kräkki sellega. Torumehe naeratust. No nii tüdrukud, aitab. Tulge ära. No ei olnud ilus tants tegelikult. Ei ole hullu. Noored tüdrukud, aega on arenevad. Kadunud Mait Agu oleks kindlasti parema tantsunile õpetanud. No kindlasti, aga kõik ei saa olla Mait Agut. Ei saa. Nagu öeldakse, et kehvad tantsijad... Ja samamoodi ei ole ka kõik Kristjan Õuekaldud. Kristjan Ürimas erimas. Petrovs. Lohnes. Ja pall on maas. Lohnes. Veegaard Ulvangi karmi vilgu all mees lõi maa. Ja tead, selline ütlus on, et kehvad tantsijad segavad isegi munad. Ei tea. Mida küll nende tüdrukute kohta vist ei saa väita. Nad ei tantsi kehvalt, ma ei ütle seda. Ma ütlen, et neil ei ole mune. On. Munasarjad on meil lausa. Nüüd on terve sari mune. Mune. No nii, lähme tagasi mängu juurde. Mis mäng on? 9-5. Eesti meistrivõistluste poolfinaalmäng, teine poolfinaal kohtumine. Selver, Tallinna Selver ja TTÜ spordivõistkond. Ja hea serv. Ja Kusti Nõõvak. Nõõda praegu Kusti Nõõvak. Pane Peegard Ulvangi kinni. Võimas. Väga võimas.
oleks pidanud klassika suusaga mees. Nagu vana hea Andrus Veerpalu läks Ulvangist mööda, pani praegu Kusti Nõlvak. Lohtestes siis kinni. Ruude Eesti. Vaid oveek servimas. Ja asku ühe käega vastu. Mart Tiisar, hea kaitsemäng. Ja praegu ikka mäng käib. Ja Tiisar lööb. Julge löök, pall on mängus. Lumpu, ai, nüüd lõi tõstis kohtuniku puki. Ja pall on veel mängus. Kõrel pole blokki. Ja Petros. Milline punkt. Andri Sõmpu jooksis kohtuniku puki paigast ära. Ja Denis Petros lõi palli maha. Oi. No tõesti, tõesti. Väga pingelne mäng. Denis Petrov ise servimas. Ja vastuvõtt. Tiisar. Lohtestes saab käed vahele. Indrek Pulk. Ka Saarema mees. Esna tõstab. Õmpu. Ja lööb kahesest blokkist mööda. Ai. Nüüd tundub, et keegi see... Pasitski sai. Ja, keegi peab tõstma. Jürima. Pasitski sai natuke Petros. Viga, aga... Aga hea tõste. Ja lööb väga hea tõste Petrosilt. No praegu on olnud võimalus TTÜ-l. Kümme seitse. Petrov servimas. Ja servib auti. Servib auti sellisel hetkel. Ja nüüd lastakse saalis räppi. Uskumata. Ja rahvas hullub. Kusti Nõrvak. Ja serv. Ja Pasitski. Võimas löök. Dmitro Pasitski. Lööb nagu naela puusse. Ja Matias Lohtesne. Ja kolm. Kolm Selveri fänne on koguni. Kolm. Kolm. Uskumatu. Ja lööb mees auti. 12-8. Rahvast on saalis tegelikult üsna palju. Muidugi võiks sellise mängu puhul võiks rohkem olla. Ja mäng on tulnud vaatama ka vanameister Aika. Aimar Arak. Kus sa näed? Ne üleval seal posti kõrval mingi prillidega tüübiga. On jah, kiilas peal. Lohtestest lööb palli maha kuue pealt. Dmitro Pasitski. 9-12. Ja serv, hea vastuvõtt. Kusti Nõlvak. Kristjan Jürima võitab. Aga ja... läheb ise võrku. Puudutab ise alt võrku. Vist oli alt läbi. Kohtunikul on kulli silmi. Selver on järgi reminud. 12-10. No nüüd on vaja hädasti punkti jälle. TTÜ-l. Pakune... Oli juba turvaline edu sees. Pakune, et tuleb tõste kahe peale. Mart Tiisar. Jürima võtab vastu. Kusti ja tõsta kahe Tiisar. Peale. Ja Tiisar lööb blokist auti. Õnnega pooleks. Õnnega pooleks. Mart Tiisar. 30. Ja Jaanis Sirelmu jälle servimas. Kas tuleb samasugune seeria? Mees, kes on kõik, täna tundub kõige rohkem servinud. Sirelmu, planeeriv serv. Hea serv Mart Rosenblattile. Indrek Pulk ja lööb võrku. Lööb võrku. Ja tundub, et Jaanis Sirelmu jääb jälle servima. Läheb jälle serv. Nüüd on, peaks Aavo Keel äkki tagasi vahetuse tegema. Et see tempo muudatus on punkti toonud. Et tagasi paneme Argo Peresaare. Jaanis Sirelmu. Hea serv. Hea planeeri serv jälle. Ja Rosenblatt lööb maha. Nüüd ühese blokki vastu. Petros tegi hea pette praegu. Väga hea pette. Muidugi siin ei oleks pidanud seal Pet ohvriks minema, sest Petros oli tagaliinis. Aga jõuad sa kõike nälgida tead välja? Ei, mina ei jõua ammu.
Ma pole isegi proovin, aus olles ma ei ole isegi proovin kõik asju jälgida. Jüri, ma ise lööma. Üle kolmesse blokki, üle blokki, võimas. Kristian Jürima, võimas. Saab küll, kui tahab. Kristian Jürima, kes sai ka isaks. Mingi aeg. Jah. Oma poissiga. Seda me ei tea keegi. Tiisar. Tiisar. Petrovs. Roseblatt. Nüüd on vaja pall mängu jätta. Hästi. Hästi umpu. Ja Jürima taas. Ja lõppist auti. 16-11. Tehniline time out. TTÜ on juhtimas. No Jürima on praegu kuum. Tiisar on kuum. Eesa on kuum. Mina olen kuum, kurat, võtaks. Publik on kuum. Siin saalis on väga kuum. Ja tantsutüdrukud on pihlad kovad kõik. Tantsutüdrukud on kuumad. Tüdrukud lappidega on kuumad. Ja nüüd Aavo keel tõstab juba ajalt seal, ma vaatan. Räägib ja räägib. Aro keegi ei saa. No norrakas kindlasti ei saa. Asko Esnale räägib juttu. Asko Esnale on siis... Juuda siis on pahandus teinud. Jah. Kaksi on teinud. Vahepeal on siis seda imelist Actifix... Aksa. Aksa püstipatooni. Siin on palju... High fiber on siin sees. Kõrge palavik tähendab see eesti keeles. High fiber. Mis siin meil on? No vaatame, mis siin sees on. Rasva. Mina nii peeniks kirja lõe. Naatriumi. Uraan. Uraan. Kindlasti. Plutoonium. Plutoonium. Koljulu murrud. Mart Tiisar. 16-11 Selver tagajaja rollis siiski. Indrek Kulk, lõpplokki. Kivisilt tõstab. Rosenblatt, lõpplokki. Ja umbu üritab, aga ei saa kätte. Ja löök Martin Rosenblattilt. Lööb kätest auti, julgelt läheb lööma ja lööb ära. No nii, nüüd umbu väidab, et ta higistab. Ja lapidruku jääb oma... Tundub, et lapidrukul on selg haige. Issas. Eks vanus ole, vanus ole ka juba selline. Ta ei kanna kosmodiski. Ta ei kanna kosmodiski. Vaat siit, õppige. Tuleb kanda kosmodiski. Nii, Tiisar. Lööb blokki, palje mängu. Lohtestest, lööb blokki. Veel kord. Ja nüüd lööb maha. Võimas löök, Mattias Lohtestestilt. Mattias. Räägib midagi endale norra keeles. Ja mina ei tea, publik on jälle üle kätte räinud. Tõsid on. Rosenblatt, raske serv. Jürima ise läheb lööma. Kõrgelt, kuid lööb blokki. Ja nüüd Kusti Nõlvak. Ja lööb Jürima. Ja lööb palli auti. Ja lööb auti. Oli pall audis, tundus küll. Ja 16-14, teete on taas järgi lasnud. No oli jälle. Ja ei korga võib alt võtama ja... Võtama ja... Nii. Lihtsalt rahunema ja teha oma mängu edasi. Jaa, no praegu... Seeri ilusti vastu ja pall maha. Praegu on jah, kuidagi läinud rahmeldamiseks. Muidugi Rosenblatt on head servilöönd. See neljas game ongi olnud juba suuke, et TTÜ on jälle 5-6 reis. Initsiatiivi kätte saanud, aga ära annud. Jälle tagasi ja siis jälle kätte saanud ja jälle tagasi ja... Lõpude lõpuks niimoodi võib juba game ära kaotada. Ei tea, mis Aigor kaibalt ütles praegu. Mis sa arvad? Kui te kaotades, ma panen nüüd vangi. Kõik te saate salmonella. Martin Rosenblatt jätkab servimist. Hea serv. Ai, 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 ai. Nüüd. Lohtestes. Ja lööb blokki. Jätis selle, mis ta jätis tegemata Vaido Veek rünnakul. Tegi blokiga tasa. Ja kolme punktine edu teete ööl. Aigor Kaibalt paneb mappi suu ette ja räägib meestele midagi. Huvitav, kas ta suu lõhnab pahasti. Jaa,
Kristjan Jürimaal oleks nüüd tõesti. Ei ole ta sellisel hetkedel kindel olnud. Ja ei olnud ka praegu. Sellisel hetkedel ei tohi eksida. Sa ikka tead neid asju, Sven. Ja vahetus. Meelis Kivisilla asemele Martti Keel. Keel on muideks tagurpidi Leek. Kes veel ei teadnud? Ei. Mis lohtes näes tagurpidi on? Noisi neis. Tagurpidi norakas. Tagurpidi norakas. Ja 18-15. Vahetus tehti ja meeskonnas väljakult tuleb ära number 1 Vaido Veik ning väljakult tuleb number 2 Mihkel Tanila. Ning vahetus. Ka... Samasugune vahetus. Ja käib kavaldamine jälle. Samasugune vahetus. Mõlema võistkonna poolt. Nagu ütles hea sõber Rando Maidla, käib kabetamine. Aha. Käib kabetamine. See on mingi hea sõber sulle. Just no, ja eksib ka serviga, no ei ole. No, ei ole need vahetused, no nii hästi toiminud. No siin on praegu õhus on testosterooni, palju testosterooni ka, et pall jääb pikemaks õhku. Aga tahtmist on, kõikidele tahtmist. Nii, Petros, 18-16. 16-18. Ja vastuvõtt. Väga hästi. Õmpu. Jääb pall mängu. Petros. Kõrge tõste, Loftestes. Ja kaitseme. No nüüd tuleb Tiisar. Nüüd jaa, aga Vasitski on võimas. Vasitski on väga võimas. Sein on nes, kas mööda saab. Sein on nes, kas mööda saab. Petros. Petros, 17-18. Ja vastuvõtt. Tempo. Jaa, läbi. Haagiga. Lohtestes. Lohtestes, see hästi julgestab. Nüüd on vaba pall, nüüd on võimalus. Petros, Joosepat. Ja lööb maha. 18-18 ja TTV ongi järgi lasnud Selveri või Selver on järgi võtnud. Nüüd on vaja pall maha lüüa. Tundub, et Sirelbu on väsinud. Aga ei ole midagi. Vana karu kogub ennast. Ega see pole ka jahil käik. Kogub ennast. Petros. Ja vastuvõtt. Tiisar. Ja lööb blokki. Ai, Tiisar tundub ka, et ta on väsinud. Ei jääneb palid enam maha. Lumpu. Ja lööb blokki. Lumpu, tundub, et TTV mehestel on natukene jalg pehmeks läinud. Ei ole nii kõrget lööki enam. Ei ole Tiisarel ka enam need palid maha jäänud. Kusti nõlvaks servimas. 19-18. Ja serv. Matias ja... Ja Andri Kõmpu! Paneb üksinda kinni Matias Lohtestesi. Võimas! Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamaal juulikuu ööl. Kusti nõlvak! Ja servi on, ja jääb pall mängu. Martti Rosenblad. Sten Esna. Kusti Jõlvak. Martti Tiisar ja tõsta jääb madalaks, jääb madalaks. Praegu anti punkt. Anti punkt TTÜ-le, aga TTÜ ei tahtnud seda. Tõsta jäi natuke madalaks. No nüüd on vaja punkti. Selver peaks seda punkti võtma, et mängu viigistada. TTÜ, et kahe punktiga ette minna. Lohtestes. Hüppelt serv. Ja lööb võrku. Lööb võrku. No, Andri Sõmpu läheb, paneb ka kõva servi. No, ma usun küll, et Andri Sõmpu on hea närviga poistnud. Juba karastunud ja... Siin ei ole midagi karta ka enam. Ei ole, muidugi. Ja lööb võrku. Aga lööb võrku. Vahetavad vastastiku viisakusi, nagu öeldakse. No mis viisakus see? Noh, et sina lööd võrku. No, lilli kiitakse. Mina löön võrku. Nii. Šmašitski. Ja meil on läinud servima Mitro Pašitski. Välismaa poiss, tuleb kõva serv. Ja vastuvõtt õmpuul. Jürima lööb blokki. Ja pall on laes. Meelis Kivisild.
21-21. Let's go. Sven, sa praegu panid kiiremini punkti kui tabloo. Ma tean, jah. Tubli. Ma olen neli korda parem kui teet. Sa oled õppinud. Sa oled arenemisvõimelne. Ma tean. Ja mida mäng edasi, seda paremaks ma lähen. Arsti paned juba päris. Minu, see mäng tekitab minu sellist erekat. Erevust siis ühesõnaga, jah. Ah, seda! Ja. Seda meil ei olnud vaja teada. Aga 21-21, Aigar Kaibalt võttis aja. Viimane aeg oma viimsed häälevarud taskutust välja võtta ja kodumeeskonna kaasa elada. Teed, teed! Vabandust. No nüüd läheb päris pööraseks. Juba kommentaatorid karjuvad. Rahvas hullab. Dmitri Basitski servib. Vanakaru lööb trummi. Ja servib auti. Servib auti. No ma usun, et Aavo keel on nüüd tuli vihane praegu. Ei tohi sellisel hetkel küll serviga eksida. No see on vana tõde, et peale aega ei tohi serviga eksida. Peale time out, mõtlemisaega. Mõtlemisaega. Või time out'i. No seda ei tea, seda me ei tea, seda me ei saagi teada ma arvatavasti. Sirebu! Petros, Rosenblatt. Ja Rosenblatt lööb väljakule. Mart Iisaare blokki vastu. Hindrek Pulk servima. Tuleb hüppelt serv. Viik. 22-22. Hüppelt serv. Kõva serv, esna hea vastuvõtt. Või ei, nüüd läks. Jürimaa. Jürimaa oli põrgu alt väga läbi. Jälle läks tõsteb. Aga Jürimaa! Suudab ära väästa selle palli. Tõste praegu kõikus. Võimas. Ma pahen paela kinni vahepeal, mul üks pael. Ja Rivo pahen vahepeal paela kinni. Nii, vahetus. Ja väljakule tuleb... Viljar Vahter. Huvitav vahetus muidugi, et diagonaal ründaja välja võetakse. Servema. Viljar Vahter on hea serv. 23-22, Viljar Vahter. Ja servib ära! Ja servib ära! Servib ära! Aigar Kaibalt! Sellisel momentil! Aigar Kaibalt on tõeliselt leinud sellise äsa oma taskust. Ja võtab Aavo keel time out'i. No selline mängu lõpp siis. Väga põlev. No nüüd on Selveril vesi ahjus. Aavo keel ei oska midagi öelda. Ning esimene time out Selveri meeskonnale. Aavo keel ei oska midagi öelda selle peale. Un möögli. Rivo näpista mind. Ai! Ongi päriselt. Ongi. Ja rahvas on püsti. Viljar Vahter servib. Vaits pall. Esimene tempo ja lööb. Kivisild lööb palli maha. Aga nüüd on TTÜ-l võimalus. Kes läheb servima? Kas nüüd või mitte kunagi? Kes läheb servima? Martti Rosenblatt. Tuleb arvatavasti planeeriv serv. No nii. Pakun tõste, kas esimene tempo või Tiisar. Pakun, et servi ja servi võrku. Ja Martin Rosenblatt, planeeriv serv. Jõunpo, hea vastuvõtt. Tempo. Ja pall on mängus. Vastu võtab vastu. Lohtestes. Pall on mängus. Ja nüüd läheb. Kusti Nõrvak. TTÜ on võitnud teise mängu poolfinaalis. 2-3-1. Väga hea mäng, väga super mäng. Väga tore mäng. Praegu tundus, et TTÜ tahtis seda võitu rohkem. Rahvas on väga rahul. Enne keimi seisuga 25-23 võitu. Mis rahul? Lällab. Ja kogu mängu rahvas, rahvas lällab. TTÜ mehed on näod naerul. No sellis mängu poleks küll odanud. Võimas. Tõesti mitte. TTÜ võistkond tegi super mängu, esimene game oli küll jättis soovid, aga siis tulid mehed ja võitsid ära selle mängu. Tublid poisid. No nii, soovime siit TTÜ-le palju õnne.
jääme ootama järgmisi põnevaid kohtumisi. Selver kindlasti tuleb tagasi. Pakime meie oma asjad kokku ja lähme linna. Me sööme müsli batooni. Täname tipikas.tv / sport, kes selle ülekande võimaldas. Ja mina, Primo Vesik, ütlen teile head õhtut ja ärge siis väga palju jooge. On sul ka, Sven, midagi öelda? Jah. Tegelt ei ole. Tegelt ei ole. Ja siis sellega ka lõpetamegi. Head õhtut! Head aega!